Wid tid i d-yettwalin TQ5, akka mazal-aɣ nettruḥu akka seg wudem ɣer wayeḍ, seg wid yeddren tafsut taberkant n 2001, akka, atan deg umulli wis 19 n 14 n yunyu, asmi ruḥen Leqbayel qeccuc meccuc ɣer Lezzayer tamaneɣt i wakken ad sersen taɣaret n Leqṣer. Tura aql-i d yiwen n wudem i d-ibanen imiren, aṭas iqeddcen, aṭas i yellan di tallit-nni, iḥḍer-as seg wasmi i tebda alamma d taggara-ines. Waki taqlemt-id ahat d Mass Racid Ɛelwac. Ad s-iniɣ i Racid, azul fell-ak. Azul a Racid, azul akk i wid i ɣ-d-yettwalin. Akka, twalaḍ-d ahat tidwilin-nni yezrin, a wi yufan nekkni nettruḥu akka i wakken yak ugad i iḥeḍren di tallit-nni, ad nekkes aɣebbar ɣef wayen akk i d-yeḍran, i wakken ad naru amezruy s wudem isliẓri neɣ audiovisuel, ahat ad t-id-afen imazrayen i d-itteddun, tisutwin i d-itteddun, i wakken ad ẓren acu d-yeḍran s telqayt, i wakken ad nmuqel tura amek ad nelḥu ɣer zdat. A wi yufan, akkaki s telqayt kan, akkaki a Racid, ad d-tiniḍ d acu, amek i d-yebda, d acu i yeǧǧan Racid Ɛelwac ad yekcem deg umussu-nni n leɛrac, daɣen ad yekcem d tedyanin-nni n tefsut taberkant. Atan ɣur-k usawaḍ. Tanemmirt, Racid, tanemmirt i tiliẓri n TQ5, ncallah nettmenni-as tudert, teɣzi n leɛmer. Imi iḍelli kan, mačči aṭas ayagi i d-tlul tiliẓri-agi, yakk d wid akk yettazzalen, i yettnaɣen akken ad sbinen, yeɛni, tidet, ama di tmurt n Leqbayel, ama di tmurt n Lezzayer. Tagi d yiwet. Tis snat, ad rreɣ tajmilt akk i wid yennuɣen, d wid yettwajerḥen, d wid yemmuten, d wid yennuɣen akken ass-agi ad tidir tmurt n Leqbayel, ama d wid yettnaɣen ar ass-a n wussan, ama d wid yemmuten, ama d wid ijerḥen, ama d wid yettwaḥebsen. Xaṭer aṭas i yettwaḥebsen, aṭas i yettwajerḥen di tmurt n Leqbayel. Balak ahat llan lɛibad ur ten-nessin ara, c'est des anonymes. Ama di tegrawla n Lezzayer, kemmel akkin di 63, tajmilt tameqqrant i wid yemmuten di 63, ala xaṭer ula d nutni ur ilaq ara ten-nettu. Ama d les poseurs de bombes, les années 70, d wid yettnaɣen diɣen, ama di 80, ama di 88, et cetera. Amennuɣ yettkemmil, mazal ad yettkemmil akken ad d-tbin tafat, ad d-tbin, ad naẓ ar zdat. Nekkini d yiwen ilemẓi di lweqt-nni i yettɛicin di lɛerc n At Jennad. Nekkini luleɣ di taddart-iw, d taddart n Ccerfa Behlul deg Iɛeẓẓugen. Mais luleɣ, mais kkreɣ-d, tturebbaɣ di Friḥat, tturebbaɣ di lɛerc n At Jennad, ɛaceɣ dinna waḥed, ɛeddan qrib, akka tura, qrib 30 iseggasen ayagi i ɛaceɣ deg At Jennad. Yufa-yi-d lḥal di lweqt-nni, yufa-yi-d lḥal imi nwala ilmeẓyen ɣellin gar wallen-nneɣ, uzzlen idammen. Donc, yerra-yaɣ, yeɛni, yefka-yaɣ lḥal akken ad nger iman-nneɣ, akken ad nqerreɛ di lweqt-nni. Cfiɣ kan, asmi yemmut Amrar Ṭaher, yiwen ulemẓi i yemmuten dinna di Friḥa, yemmut almi asmi i t-meḍlen di Xerban, yekker-d yiwen d lɛerc n At Jennad, parce que lɛerc n At Jennad, il était organisé depuis 2005. Depuis 2005, il est organisé en ɛerc. Yekker-d yiwen urgaz, yenna-d: "Aytmaten, ilaq ad nqerreɛ akk annect-agi i d-yeɣlin fell-aneɣ, axaṭer nekkni Friḥa di lweqt-nni, yeɛni mačči am temdinin nniḍen, imi Friḥa tesɛa snat lkazirnat akked la brigade. Anda nniḍen akk tella kan une caserne, tafeḍ 15 neɣ 20 neɣ 30 iǧadarmiyen, mais nekkni di Friḥa, yeɛni nesɛa une spécificité incroyable." Yernu lɛerc n At Jennad d lɛerc, yeɛni, ilmeẓyen-nsen ḥman, mačči, yeɛni, d lɛerc ur nezmir ara ad yeqbel, yeɛni, i wanect-nni n lbaṭel. Cfiɣ, ttruḥun di tudrin, ttṣubbun di tudrin, ama deg Ubiẓar, ama di Tmizar, ama deg Uɣrib, ama di Tgersift, ama deg Xerban, ttṣubbun-d, yeɛni, lɣaci tḥemmqen, ala xaṭer d lɛibad ur qebblen ara lbaṭel. Lbaṭel. Donc, yekker-d urgaz-agi, yehder-d, yeɛni, daxel n tmeqbert, yenna-d: "Ilaq ad nessiwel akk di tudrin, akken ad nizmir ad nqabel tadyant-agi di Friḥa, mkul taddart ad ɣ-d-fken kra n xemsa neɣ setta medden, axaṭer ur ten-nessin ara. Nekkini d yiwen, win yecban, kkreɣ-d di Friḥa, kkreɣ-d di la ville n Friḥa, ssneɣ kan wid i yellan di Friḥa, ur ssineɣ ara wid, lɣaci n Ubiẓar neɣ lɣaci n tudrin nniḍen. Asmi i nejmaɛ abrid amezwaru, nejmaɛen deg taddart, lɛerc n At Jennad nnan-d, neḥwaǧ même, yeɛni, les comités de quartier de Friḥa. Nekkini, je fais partie d'une cité qui est la cité de 300 logements. Donc, ḍelben-d lɛerc n At Jennad, ḍelben-aɣ-id akken ad niki, yeɛni, di leqdic-agi. Kkreɣ-d, nejmaɛ dinna deg quartier, le quartier 300 logements Killery, anda lɣaci kkren-d, nnan-d keččini ad truḥeḍ akken ad ɣ-tmetleḍ deg unejmuɛ-agi ara yilin di Friḥa. Kkreɣ-d asmi bḍaɣ, donc, bḍaɣ am nekkini, am les quartiers nniḍen, am tudrin nniḍen, tefkan-d akk sin sin. Asmi i newweḍ ar unejmuɛ-agi amezwaru, axaṭer ilaq ad d-nini tidet belli amejmuɛ amezwaru n leɛrac di tmurt n Leqbayel yeḍra-d di Friḥa. Ad d-sfehmeɣ, mačči d zzux ara d-zuxxeɣ, mačči d zzux ara d-zuxxeɣ, yeɛni, s wayen i yexdem lɛerc n At Jennad, mi ilaq ad d-nini tidet tagi, c'est un témoignage, lɛerc n At Jennad i d-issawlen d amezwaru akken ad nejmeɛ, akken ad nerr, yeɛni, ad nesseḥbiber ɣef terwiḥin n yilmeẓyen, ama deg quartier, ama di Friḥa, di lɛerc n At Jennad, ama di tmurt n Leqbayel. Donc, nekkini, uɣaleɣ nekkini d yiwen ilemẓi, meẓẓiyeɣ, i lweqt-nni sɛiɣ 30 sna, kecmeɣ yakk d la coordination des comités de village n lɛerc n At Jennad, anda umbeɛd ffɣeɣ-d di le comité de la commune, anda i désignin, votin fell-i di la commune n Friḥa, umbeɛd nekkes-d les représentants de l'interwilaya, anda i nella setta yid-neɣ. Donc, sin Buɣrib, sin di Friḥa, sin di Tmizar. D tagi, d wagi i d lɛerc n At Jennad. Donc, akkagi, ass amezwaru i nexdem anejmuɛ di Friḥa, llan tesɛa les coordinations. Tella At Jennad, llan At Ɣebri, llan Bini Dwala, llan At Ɛisi, llan Iɛekkuren, llan At Yeǧǧar, llan Buzgan. Donc, llan tesɛa. Ass-nni d acu nexdem, ass-nni i d-yeffeɣ wawal-agi, lɛerc, la coordination des ɛerc et daïra et commune. Axaṭer ilaq ad ɛelmen medden, axaṭer aṭas yuzzel wawal belli awal-agi lɛerc yusa-d d DRS neɣ d lḥukuma i t-id-issufɣen. Lukan ur ḥdireɣ ara, ahat zemreɣ ula nekkini ad amneɣ, mais imi ḥeḍreɣ, ad d-iniɣ belli le mot-agi ɛerc, parce que i lweqt-nni, lɛerc n At Jennad, il est organisé en ɛerc depuis 2005. Il y a une coordination n At Yeǧǧar, ils sont organisés en ɛerc. La coordination Bni Dwala, ils sont organisés en commune. La coordination n At Ɣebri, ils sont organisés en ɛerc aussi. Donc, d ayagi, deg yimir i d-yeffeɣ wawal-agi. D acu nexdem ass amezwaru, di temlilit tamezwarut i nexdem di Friḥa, nenna-d belli ilaq arrac-agi, ilmeẓyen, ur neqqar ara, ama d wid yeɣran di lycée, ama d CEM, et cetera, ilaq ad uɣalen ar lakul. Axaṭer ulac amennuɣ, ma d agella nekni nettxemmim akk di tegrawliwin n ddunit, ad ḍrunt lgirrat, mais arrac qqaren, lakul ilaq ad nesseḥbiber ɣef warrac-nneɣ, ilaq ad ɣren. Donc, nexdem-d une déclaration anda i d-nenna ilaq ilmeẓyen akk arraw-nneɣ ilaq ad uɣalen ar lakul. Donc, asmi i yuɣal i d-nexdem la déclaration, finalement, ça a donné un résultat. Arrac Iɛeẓẓugen, d warrac n At Jennad, d warrac Iɛekkuren, d warrac n At Ɣebri, d warrac n Buzgan, d At Yeǧǧar, uɣalen ar lakul. Donc, nenna-d acuɣer, yeɛni, ur nessimɣur ara agraw-agi, imi nekni nefka-d, yeɛni, nexdem-d déclaration, tefka-d, yeɛni, un fruit, ad d-nini ad nessemɣer, yeɛni, la coordination. Umbeɛd tusa-d Bni Dwala, Bni Dwala anda i llan warrac n taddart n Germaḥ Masinisa di lweqt-nni, ruḥen-d, nnan-d, décidé bac ad nexdem un deuxième conclave. Le deuxième conclave, neqbel, nnan-aɣ-id nekni acuɣer, yeɛni, ur tettruḥem ara ɣer-neɣ, imi amezwaru i yewweḍ leɛfu Rebbi, yewweḍ leɛfu Rebbi di Bni Dwala, ad t-nexdem symboliquement di Bni Dwala. Neqbel, nexdem un conclave. Racid, oui. Ma ulac aɣilif, At Dwala, At Dwala. At Dwala, ina. At Dwala, bien sûr. At Dwala, At Dwala. Donc, deg At Dwala, yeḍra-d ukonclave, ukonclave anda i nélargi aṭas les communes, anda i nessawel s waṭas les communes, anda même les maires, les APC, ama l'APC n Friḥa, ama les APC Ɛeẓẓugen, ama les APC di lweqt-nni, ala xaṭer d la FFS, le RCD i yellan, donc nemɛawan wway gar-aneɣ, nemsawal, nenna-d ilaq l'APC, neḥwaǧ par exemple l'APC n Tegzirt, nenna-d ad nessiwel i lmir n Tegzirt akken ad yessiwel i tudrin bac ad ceggɛen akkagi ṭṭemman bac ad ruḥen ar Bni Dwala. Nexdem anejmuɛ di Bni Dwala anda nessaweḍ ar 32 les coordinations. Anda d ṣṣeḥ, tella les coordinations communales, tella les coordinations de village. Donc, mais nettaẓ ar zdat, nettaẓ ar zdat. Newwi-d, cfiɣ, yeɛni, imi d-nruḥ à la coordination, à la rencontre-agi n Bni Dwala, kra n win d-iruḥen, ad tiɣileḍ nemsefham, ad tiɣileḍ nemyussan, axaṭer mkul yiwen ad d-yawi une plateforme de revendication, nettaf-d iman-nneɣ kif kif. Am la revendication-nni n At Jennad, am tinna n Micli, am tinna n At Yanni, am tinna n Draɛ Lmizan, qqaren-d akk belli ilaq iǧadarmiyen ad ruḥen, qqaren-d akk ilaq tamaziɣt ad tili d tutlayt taɣelnawt tunṣibt, qqaren-d akk ilaq wid yenɣan ilaq ad ilin, ad ɛeddin di ccṛeɛ, et cetera. Donc, nexdem une synthèse de toutes les plateformes de revendication deg At Dwala. Deg At Dwala, nenna-d ilaq ad nemlil bac ad nessimɣur, yeɛni, agraw-nneɣ di Gilulen. Llan wid, watmaten-nneɣ Gilulen, nnan-aɣ-id, nekni aql-aɣ da, newjed akken ad truḥem ɣer-neɣ, bac ad nexdem, yeɛni, agraw meqqren, ad nessemɣer agraw. Ayagi yeḍra-d deg Gilula, anda i d-nessufeɣ, yeɛni, nuɣal, nexdem-d une plateforme de la wilaya de Tizi Ouzou. Asmi nexdem la plateforme n la wilaya, nessemɣer, yeɛni, la plateforme, nenna-d acuɣer ur nessemɣar ara, ur nessawal ara i Bgayet, ur nessawal ara i Tubiret. Syenni i d-yekka, yeɛni, ṛṛay, i d-fkan ṛṛay watmaten-nneɣ, nnan-d ilaq ad nessemɣer agraw-nneɣ, bac, axaṭer ayen yeḍran di tmurt n Leqbayel, ayen yeḍran di Tizi Uzzu, ara iḍerrun di Bgayet, ara iḍerrun, syenni i si nruḥ ar Bgayet, nessufeɣ-d la plateforme n Leqṣer. Llan yettazzal wawal, yettazzal wawal, anda kra n yimdukal, sliɣ-asen ussan-agi, qqaren, il y a un comité, l'université de Béjaïa se prend des plateformes, la CICB, et cetera. Nekkini, win yecban si zik, qqareɣ-d belli ayagi yeḍra di Bgayet, n way gar-asen, c'est une organisation, nekkni nexḍa, yeɛni, di Tizi Uzzu nexḍa i ccɣel-agi. Nekkni, ma d agla Tizi Uzzu, organisé en comité, quartier, village, coordination des Lɛerc, di Bgayet, organisé en la CICB, nekkni ur nezmir ara ad nessekcem iman-nneɣ di ccɣalat, yeɛni, n Bgayet. D acu kan, d ṣṣeḥ, llan kra tesdawiyin neɣ wid yeɣran di tesdawiyin di lweqt-nni, les étudiants, ama di Bab Zzwar, ama di Lezzayer, i iqedcen aṭas, sen-rreɣ tajmilt tameqqrant, d imeddukal, ar ass-a n wussan nettemlil, xedmen aṭas, walakin ilaq ad fehmen yiwet n temsalt, ilaq ad t-id-nini, belli à un certain moment, soit on va s'organiser en Lɛerc, en commune, en daïra, soit ad tuɣal, yeɛni, des associations. Des associations uɣalent zedment-d aṭas des associations. Yeɛni, mačči ur sɛant ara nniya ixeṣren, mi akken nenna-yas, ya xuya, win yellan di l'association ad yekcem ar taddart-is, win yellan di l'université ad iruḥ ar taddart-is, u ad yekcem si taddart-is, akken ad nexdem une organisation, yeɛni, bac ad nizmir ad ad naẓ ar zdat. D ayagi i yeḍran, yeɛni, mačči d kra n lbaṭel i yeḍran ɣef les étudiants, les étudiants, ar ass-a n wussan, nniɣ-ak-id belli nemyussan, nettqeṣṣir, nettemlil d lɛibad i yesɛan nniya teṣfa, nniya-nsen imi i d-ruḥen ar umussu n Lɛerc, aṭas i xedmen, ama di Lezzayer, d nutni i yeṭṭfen, i ixedmen l'affichage di Lezzayer, d nutni i yuzzlen di Lezzayer, axaṭer i lweqt-nni di Lezzayer yuɛer bac ad tqedceḍ, mačči am tmurt n Leqbayel. Donc, tajmilt tameqqrant akk i yilmeẓyen, akk i les étudiants, ama d Bab Zzwar, ama les universités d'Alger, i iɛawnen di lweqt. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli ur ilaq ara ad tuɣal ass-agi d ugur deg umezruy n leɛrac. Ur ilaq ara ad tuɣal d ugur, ama i les étudiants, ama i wid n la CSCB, ur ilaq ara ad tuɣal, yeɛni, c'est un bras de fer n way gar-aneɣ, ad d-nini d acu yeḍran, ulac acu yeḍran. Teḍra kan belli l'université de Béjaïa xedmen une plateforme, di la plateforme-nni ruḥen ar Leqṣer anda tella une synthèse. Une synthèse, la synthèse-agi ffɣent-d 15 tenqiḍin di tɣerɣert n Leqṣer anda c'est une synthèse de toutes les wilayas. Ama d la wilaya n Bgayet, ama d la wilaya de Béjaïa, isem-is d la wilaya de Tizi Ouzou, tin n Bumerdas, tin akk les wilayas i yellan di lweqt. Donc, teffeɣ-d la plateforme, nessefham belli la plateforme n Leqṣer texdem le consensus di lweqt. Ass-agi, imi newweḍ ar la plateforme n Leqṣer, ilaq ad nessefhem belli la plateforme n Leqṣer-agi d yiwet, asmi i tt-nexdem, ur tt-nexdim ara, yeɛni, s kra, nexdem-itt s nniya. Mačči d tamusni i nessen mliḥ tasertit. Mačči d ajhal i nejhel mliḥ di tsertit, walakin nenna-d kan tidet. Asmi d-nenna tidet, nufa-d tidet-nni tettcabih ar tidet-nni d-yenna Ɛebban Remḍan di 56 di la plateforme de la Somme. Ça veut dire, ma d agella nenna-d tidet, ma d agella bnadem yettxemmim s tidet, yettxemmim s ṣṣfa, yettxemmim s nniya, ad yaf belli la plateforme i yexdem Ɛebban Remḍan di 56, d ayenni i mazal ar ass-a n wussan, ama di 2001, ama d ass-a, di le mouvement-agi i d-yekkren di 22 février di Lezzayer, kif kif, d ayagi nettqellib Ɛebban Remḍan, d ayen i nettqellib nekkni di 2001, d ayagi ttqellibin yilmeẓyen neɣ yergazen neɣ lɛibad-agi i d-yekkren di 22 février. D acu, mkul yiwen amek yettwali, bien sûr, tiktiwin-ines. Tagi d tasertit, mkul yiwen amek yettwali. Yiwen ad k-yini belli nekkni nebɣa tamurt n Lezzayer ad tili akka, ad nawi abrid-agi. Yella yiwen yenna-k ad nawi abrid-agi, yella yiwen yenna-k ad nawi abrid-agi. Ça veut dire ur nemxalaf ara di ṛṛay, yeɛni ur nemxalaf ara di nniya. Imi ad k-yini yiwen le fédéralisme, akka i yettwali. C'est une option de gestion politique de la nation. Yiwen iwala belli tamurt bac ad teḥlu, ilaq ad nruḥ di fédéralisme. Yella yiwen iwala belli tamurt ad teḥlu ma nruḥ di la régionalisation modulable, neɣ akken mkul yiwen amek i s-, yella yiwen yenna-yak nekkni d l'autonomie, akka am l'URK. Yella yiwen nniḍen yenna-yak nekkni, eh ben, ad necrek tamurt. Mkul yiwen ilaq, ass-agi, ilaq ad nqader tiktiwin n mkul yiwen. Axaṭer, madam yiwen il a revendiqué, neɣ yenna-d awal-is dans un cadre démocratique et pacifique, ur yessaweḍ ara akken ar leslaḥ, ur yessaweḍ ara akken ar lexṣara, nekkni ilaq ad t-nqader. Mass Ferḥat Mhenni yenna-k nekkni d ayagi nettwali, ur yexdim ara kra n leɛǧeb bac ass-agi ad t-nkundani. Yenna-d kan ayen yettwali d ṛṛay-is, umbeɛd ad s-nefk leqder, ad nefk leqder akk i wid i d-yefkan tiktiwin-nsen. Nekkni di lweqt-nni, d acu d-nenna? Nenna-d, ass-agi, ahat agdud azzayri di lweqt-nni, zik, adabu yessexdem aṭas n tkerkas akken ad yessekreh mkul tama di tmurt n Lezzayer ar tama nniḍen. Nenna-yas ahat, balak ass-agi ad d-nekker, ad nessiwel i watmaten-nneɣ, ama d Icawiyen, ama d Imẓabiyen, ama d Itergiyen, ama d Ccerq, ama d Lɣerb, ahat nekkni nezmer ad nesɛu, yeɛni lǧehd s yis-sen bac ad newwet s lqewwa adabu-agi i ɣ-ineqqen, adabu-agi, yeɛni ur nesɛi ara kra, axaṭer aṭas qui nous reprochent de dire que vous êtes des nationalistes, des algérianistes, et cetera. Non, non. Nekkni, c'est une stratégie di lweqt-nni, bac akken ad nizmir ad nqabel, ma yiwen i d-yusan di Wehran, neɣ 10 i d-yusan di Tamnarast, usan, nnan-d belli aql-aɣ yid-wen, nekkni ur nextir ara, akken lfayda i nesɛa. Maɛlic, neẓra belli tamurt n Leqbayel, c'était toujours à l'avant-garde, nettat i yettilin toujours à l'avant-garde de tous les combats di tmurt n Lezzayer. Neẓra belli d nekkni, axaṭer acuɣer d nekkni, axaṭer d tamurt-nneɣ, axaṭer d idammen-nneɣ, axaṭer d nekkni d imawlan n tmurt, d nekkni kan i ilaq ad nennaɣ ɣef tmurt-agi. Ma ɛlinac, nekkni atan, hatay wac, yeɛni amek i d-tusa, newweḍ-d la plateforme n Leqṣer, namek, d acu ilaq ad nuɣal ad nemsefham, ilaq ad ẓren akk medden, gar le mouvement citoyen n Leɛrac akked l'événement. L'événement-agi, il a été provoqué par le pouvoir. Bien sûr, d le DRS, di lweqt-nni, yak l'état-major de l'armée qui a provoqué ce massacre en Kabylie. D Lɛerbi Belxir, yak d Lɛemmari, yak d Ǧebbar, yak d wiyiḍ, tagi d yiwet n tama. Wigi mi qqaren les DAT, i yettnaɣen yak d yiwet n tama nniḍen, imi qqaren Bouteflika, yak d Tufiq, yak d wiyiḍ. Asmi d-wwin Bouteflika di 98, di 99, wwin-t-id, xaṭer Bouteflika-agi ilaq ad nuɣal ar deffir. Ilaq ad nẓer belli Lɛerbi Belxir d netta i yeṭṭfen leḥkem di tmurt n Lezzayer, deg wasmi yemmut Bumedyen, almi d asmi yemmut, almi d asmi t-meḍlen. Bouteflika-agi il a été victime. Ad d-iniɣ victime, netta iḥuss iman-is victime, parce que yettiki d Bumedyen di lweqt-nni. Donc, arbaɛ-agi, les DAF, donc, ils l'ont poussé à l'exil. Ils l'ont poussé à l'exil. Asmi ssawlen yuɣal-d, ssawlen-as yuɣal-d, ḍelben-as, yeɛni, akken ad yili, ad yeṭṭef leḥkem, yeqbel ad yeṭṭef leḥkem. D acu, comme il est malin, yewweḍ-d, yeṭṭef-asen leḥkem, yuɣal, yewwi-d wetma-s, yewwi-tt-id ar daxel la présidence, yewwi-d ayetma-s, yewwi-d la famille-ines, yewwi-d akk iḥbiben-is, yewwi-d akk lɛibad. Donc, wiyiḍ lhan di l'importation, yiwen yettimporti-d lbanan, yiwen yettimporti-d irden, yiwen yettimporti-d ayagi, yettimporti-d ayagi, iɣilen wwin-d lɛebd, tteklen deg-s belli yezmer ad contrôler. Netta s leɛqel, s leɛqel, yuɣal-asen d llafɛa, yuɣal-asen d talafsa, yuɣal-asen, yeɛni, yewweḍ almi d asmi tecfam akk belli dans une conférence di la Suisse, anda i sen-yenna, il a défié les généraux, yenna-as nekkini, je suis pas un tiers président, yenna-as nekkini d aselway, je suis pas une bouchée, win yebɣan, yeɛni, yečč, mais oui, c'est yečč, yečč. Imir i ttxemmimen akk les généraux-agi, les militaires algériens ttxemmimen, nnan-as wagi atan ad d-iteddu ar iqerray-nneɣ, ala xaṭer yeffeɣ-asen afus. Asmi i sen-yeffeɣ afus, xemmen, nnan-as tura ilaq ad ten-nestixer. Yuɛer bac ad t-stixren di lweqt-nni. Ad ruḥen ad t-nɣen, yuɛer bac ad t-nɣen. Donc, acu i xemmen, ad xemmen di lweqt-nni, nnan-as tagi teḍra, ayagi, win i d-ḥekkuɣ, tagi teḍra à peu près les 2000. Il y a des preuves dans les articles n Lwaṭan, yella wacu, yeɛni, i tzemrem ad tqellibem di l'internet, ad tafem, yeɛni, les déclarations des militaires, les déclarations de Bouteflika di lweqt-nni. Donc, nnan-as tura, ur nezmir ara ad t-nneɣ, xaṭer déjà nɣan yiwen, nɣan Buḍyaf, ad fell-as yeɛfu Rebbi, dans quelques jours, ad tili, yeɛni, tejmilt i tmettant-ines, d wigi i t-yenɣan. Alors, nnan-as ilaq ad nessker ccɛeb. Ça veut dire, on va pousser la population anda ad ssekren ccɛeb. Ad ssekren di Leɣwaṭ, ur zmiren ad ten-ssekren di Leɣwaṭ, d acu ad ssekren di Leɣwaṭ. Donc, la seule solution i d-ufan di lweqt-nni, c'est la Kabylie. Bac ad kkren lɣaci di tmurt n Leqbayel, ilaq ad ssizzlen idammen. Axaṭer ayagi, c'est très important. Yeɛni, i wid ɣ-d-ittwalin, i wid ɣ-d-isellen, ilaq ad ẓren d acu iḍerrun di lweqt-nni, di usawen, d acu i d-ixelqen, yeɛni, d acu i yeppusin adabu amesbaṭli aqettal, acu i ten-ippusin akken ad nɣen ilmeẓyen di tmurt n Leqbayel. C'est pas un simple gendarme qui a assassiné, avec son propre gré, le Guermah Massinissa, parce que il y a, yeɛni, fkan-d l'ordre pour tuer. Donc, nnan-as tura, ḥaca tamurt n Leqbayel i izemren, bac ad tekker tmurt n Leqbayel, ilaq ad nessizzel deg-sen idammen. Donc, ssazlen, commencen ssazlen idammen, commencen ɣellin lɣaci, et commencen, mais aussi le pouvoir, di lweqt-nni, neɣ wid i d-ifkan l'ordre bac ad ssizlen idammen, sɛan le relais di tmurt n Leqbayel. Nekk cfiɣ am ass-a, lliɣ d ilemẓi, imi ara lliɣ dans un meeting, ad d-ttmeslayeɣ, wa d-qqareɣ, ay atmaten, ken-ihdu Rebbi, ɣur-awet ad tkecmem deg umennuɣ-agi-nsen di usawen. Axaṭer ad ttnaɣen, ur ttnaɣen ara fell-awen, ara ttnaɣen ɣef yiman-nsen. Imi ara d-iruḥ yiwen d député, un cadre d'un parti politique, ad d-yini, a Racid, ken-ihdu Rebbi, il faut pas, ur ilaq ara ad tɣelḍeḍ di la cible. Nniɣ-as, d acu, a Ḥbib? Yenna-d, le seul responsable, c'est Bouteflika. Ça veut dire, mačči kenni, les militaires ne sont pas responsables di lweqt-nni. Nekkini fehmeɣ timsal-agi, xas meẓẓiyeɣ di lweqt-nni, xas sɛiɣ, yeɛni meẓẓiyeɣ, mais fehmeɣ belli les militaires, neɣ les généraux, neɣ les DAF, sɛan afus di tmurt n Leqbayel, d wid iceɛɛlen times. La preuve, ayen d-ixdem Isɛad, ulama on a boycotté la commission Isɛad, mais après asmi d-teffeɣ, yenna-d aṭas, yeɛni, ssawaḍeɣ-as ṛṛeḥma i urgaz-agi, axaṭer yenna-d tidet. Yessaweḍ almi d asmi d-yessefhem belli mkul la brigade de gendarmerie, kra n wid yemmuten, ur mmuten ara zdat uportail. Mmuten à 200 à 300 mètres. D ayagi i yeḍran. Donc, indirectement, d acu yebɣa ad d-yini? Belli widak-nni yellan zdat uportail, la brigade de gendarmerie, c'est les éléments du pouvoir central. Axaṭer d widak i d-ceggɛen bac ad sseḥmun qbel, bac ad xettara, bac akken Bouteflika ad iruḥ. Donc, ayagi, d ayen nɛac, d ayen neẓra, nezmer ad t-id-nini après, nezmer ad t-id-neḥku, yeɛni en détail, en détail. D acu kan, bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli ayen yeḍran di tmurt n Leqbayel, yeḍra axaṭer adabu amesbaṭli d iwessawen, illa lxilaf gar-asen, gar sin les clans. Yiwen le clan iqeddec i Fransa, yiwen le clan iqeddec i Marikan. Clair et net. D acuɣer le clan iqeddec i Fransa, le clan iqeddec i Marikan? Le premier clan iqeddcen i Fransa, iban-d di 2004, les élections législatives de 2004, qui ils ont parrainé Benflis, ils ont parrainé Saïd Saadi, ils ont parrainé Djaballah. D'ailleurs, en 2004, Benflis, il a été reçu comme un chef d'État en France, et 15 jours après, Bouteflika, il a été reçu aux États-Unis, par la complicité, bien sûr, de Toufik, le général Toufik. Ça veut dire qu'il y a deux clans. Nekkini umneɣ belli di 62 ar ass-a, ulac tama di leḥkem n tmurt n Lezzayer, ama d lɛesker, ama d wid ixeddmen tasertit, yeɛni d wid i yettxemmimen, yeɛni ɣef les intérêts de la population neɣ ɣef les intérêts de l'Algérie. Akken ma llan qqnen, wa yeqqen ar Fransa, wa yeqqen ar Marikan, atan tura nnulfan wid yeqqnen ar Limarat, wid yeqqnen ar tmurt taɛrabit. Donc ccɣel-agi, ilaq lɛibad ad ẓren d acu yeḍran di lweqt. Nekkni s iɛeggalen n leɛrac, di lweqt-nni, llan wid i yettikin ama di les partis politiques, ama di le FFS, ama di le RCD, ama d les autonomistes, llan déjà sɛan uqbel, déjà Ferḥat, déjà Ferḥat Mhenni, déjà uqbel ad d-yader ccɣel-agi, llan wid yesɛan déjà ttxemmimen. Llan lɛibad ur nesɛi ara, yeɛni, kabar. Ama sya, ama sya, lɛibad ttxemmimen s lmux-nsen akken ad walin amek, comment ara ffɣen di tedyant-agi. Bien sûr, yella aṭas umennuɣ daxel. Ilaq ad t-id-nini. Yella umennuɣ aṭas. Llan aṭas i d-ikecmen akken ad récupérer le mouvement. Llan aṭas i d-ikecmen akken ad rẓen le mouvement. Llan aṭas n yirgazen i d-ikecmen, lɛibad i d-ikecmen, axaṭer sɛan lmunfiɛa personnelle. Ur nenker ara ccɣel-agi. Llan lɛibad ur nruḥ ara s nniya. Mais la majorité n lweqt-nni, d lɛibad, yeɛni d ilmeẓyen, d irgazen, ruḥen s ṣṣfa. Ur d-ruḥen ara, yeɛni, bac ad ččen, neɣ bac ad ṭṭfen imkan s yer zdat, neɣ ad récupérer le mouvement, et cetera. Mbeɛd wagi, nezmer ad nuɣal s ttfaṣil, ad nuɣal ɣur-s, aḍar n wussan, yeɛni, ad nuɣal s ttfaṣil, yeɛni, xaṭer ilaq ad t-id-nini, ilaq ad t-id-nini, u ilaq ara, xaṭer aṭas i nɛebba. Aṭas i nɛebba, aṭas, iɛeggalen n leɛrac-agi, aṭas i ɛebban. Ɛebban, Belɛid Abriki ɛebban-as, nekkini ɛebban-iyi, aṭas i mi ɛebban, yeɛni, lukan d ayen nexdem, nebna fell-as. Yuɛer wayen ur nexdim ara. Ticki ur texdimeḍ ara. Aql-aɣ 20 sna-agi. 20 sna-agi, di 20 sna ma yella wacu i d-fkan, ad d-ibin. 20 sna Belɛid Abriki-agi ma yella wacu i s-d-fkan, ilaq ad d-ibin. Belɛid Abriki-agi, c'est un docteur, il est enseignant à l'université de Tizi Ouzou. Ar ass-a n wussan, yezdeɣ di les genêts, yettṣubbu à l'université, yettuɣal-d, ur yesɛi kra n tkeṛṛust lɛali, ur yesɛi kra n wexxam lɛali, ur yesɛi kra, ssnen-t medden. Alors, malheureusement, lɛibad i ɣ-yettcemmiten, qqaren-ak di tmurt, yeɛni di teqbaylit, qqaren-ak d ucmiten i yettcemmiten, d imeɛfan i yesluɣen aman. Malheureusement, d widak i yesɛan les villas di l'Espagne, d widak i izedɣen di Fransa, d widak i ileḥḥun s les 4x4, d widak i izedɣen daxel l'APN, d widak i yefkan, d widak-nni, d lɛibad-nni, yeɛni, i yezzenzen tamaziɣt, zzenzen-tt, yeɛni, s rrxa, d widak i yerẓan le MCB, un mouvement d'opinion, lɛibad, yeɛni, neɛtaben ɣef le mouvement 80, ɣef le MCB, rẓan-t, rẓan-t, ruḥen xelqen-d ayen nniḍen. Je n'arrive pas à comprendre, ça veut dire que le peuple kabyle, neɣ la population de la Kabylie, ticki ara walin lɛibad tamaziɣt di 2014, une année de boycott, rẓan toute une génération. Maɛlic, c'est un, ula nekkini lliɣ imir, ula d nekkini lliɣ imir di lweqt-nni, ula d ttnaḍaleɣ ɣef tmaziɣt, zemreɣ ad kkeɣ mačči yiwwas, mačči aseggas di ddunit-iw ɣef tmaziɣt, zemreɣ ad kkeɣ 20 sna di ddunit-iw ɣef tmaziɣt. Mais truḥeḍ, terẓiḍ aseggas. Truḥeḍ tewwiḍ tamaziɣt, soi-disant tamaziɣt, tewwiḍ-tt-id, terriḍ-tt daxel n commissariat. Ass-agi ara d-teqqareḍ wwiɣ amussu n leɛrac i d-yewwin tamaziɣt d tutlayt tunṣibt, d taɣelnawt di tmurt n Lezzayer, ad s-teqqareḍ belli wigi xedɛen. Deg wacu i xedɛen? Xedɛen imi ruḥen ar dialogue. D acu i teqqar la plateforme n Leqṣer? Axaṭer aṭas n lɣaci ur neɣri ara la plateforme, ur ẓran ara même pas d acu yellan di la plateforme n Leqṣer, ara heddren, ara ttcemmiten deg iɛeggalen n lɛerc. D acu yellan di la plateforme n Leqṣer? Imi ara tfak la plateforme n Leqṣer, d acu i teqqar? Teqqar-d belli ma d agella aselway n tegduda yessawel-d spécialement et publiquement ad yessiwel, amussu n leɛrac ilaq ad iruḥ ad yeqqim. Init-iyi-d anwa amussu di ddunit kamel, anwa uzmi, anwa i yesnaɣen, anwa i ixedmen une plateforme de revendication. Parce que quand tu élabores une plateforme de revendication, tu es censé, tu as dû discuter cette plateforme. Di lweqt-nni asmi nella di lḥebs, nella di lḥebs, ilaq ad ɛelmen lɛibad belli Belɛid Abrika-agi akked Racid Ɛelwac sɛeddan 11 useggas, 11 n ccher di lḥebs. Nekkini sɛeddaɣ 11 n ccher di lḥebs n Tizi Uzzu, akked 27, akked 37 n wussan la grève de la faim. Di lweqt-nni ruḥent-d des associations neɣ des ONG, wwḍent-d ar Tizi Uzzu, ẓrant la Ligue des droits de l'homme, ẓrant les partis politiques, ẓrant la coordination n leɛrac di Tizi Uzzu. D acu sen-nnan? Nnan-asen, d acu-ken kunwi i ixedmen une plateforme de revendication, ara teqqarem nekkni scellé et non négociable. Qu'est-ce que ça veut dire? Ur telli ara akk di, yeɛni, di langage politique n ddunit. Ulac-itt. D acu i ɣ-yessawḍen ar ccɣel-agi? Llan lɛibad daxel umussu n leɛrac i d-iqqaren xaṭi, ur nettruḥ ara négocier, ur nettruḥ ara neqqim ad nehder ɣef acuɣer? Xaṭer Racid Ɛelwac imir 30 n sna di leɛmer-is, d ilemẓi, yekker-d, d acu keččini bac ad truḥeḍ ad tmeslayeḍ chez le pouvoir, ad tiliḍ interlocuteur de la Kabylie? D nekk i d sselṭan n tmurt n Leqbayel, d nekk ara iruḥen deg umkan-ik, neɣ ma ulac keččini, keččini telhiḍ kan i udɣaɣ, telhiḍ i les immeubles, telhiḍ i wayen nniḍen. Hatay wacu i yeḍran di lweqt-nni. Ça veut dire que c'est une histoire d'intérêt, d'intérêt politique. Ṣafi, yernu nekkni di la plateforme n Leqṣer, asmi s-nexdem, nerna-d le code d'honneur. Le code d'honneur d acu d-nenna? Nenna-d di le code d'honneur, nenna-d ikabaren-agi n tsertit, nekkes-asen yeɛni lḥif. Nenna-d ikabaren-agi n tsertit d ikabaren-nneɣ. Yeɛya Zerhuni, ixdem déclaration, i d-yekkat ikabaren n tmurt n Leqbayel. Nekkni s tin n trugza, s tin n nnif, nexdem les meetings, nenna-d belli ikabaren-agi akken bɣun sxeṣren, akken bɣun ɣelḍen d ikabaren. Mais aɣbel n tmurt-agi d kunwi, mačči d ikabaren n tsertit. Akken bɣun ɣelḍen, mais wigi nneɣ. Nenna-d di le code d'honneur belli amussu n leɛrac ur yettuɣal ara d akabar n tsertit. D acu i nebɣa ad d-nini? Nebɣa ad d-nini belli nekk bɣa nekkes aɣbel i ikabaren-agi-nneɣ, belli ur nettekkes ara, yeɛni, amkan-nwen. Nekkni c'est un mouvement. C'est un mouvement, ass-agi yekker-d, ad naweḍ ɣer la plateforme n Leqṣer, ma newwi-tt-id, nekkni ad yuɣal s axxam-is. Umbeɛd, ma d agla nekkini bɣiɣ ad xelqeɣ akabar n tsertit, ad xelqeɣ, ma bɣiɣ ad kecmeɣ deg parti, kecmeɣ. D'ailleurs, deg wasmi i ifuk le mouvement, ar ass-a n wussan, ur kcimeɣ dans un parti politique, ur d-beddiɣ d lmir, ur d-beddiɣ d député, ur d-beddiɣ, yeɛni, ruḥeɣ xedmeɣ ccɣel-iw, xedmeɣ ayen nniḍen. Ikabaren n tsertit. Akken k-yenna Lwennas, ma wteɣ di gma ass-agi, tasa ur tugi, bɣiɣ kan di friwes. Amek dɣa a lɛaǧab a Rebbi? Pendant lɣaci ttmettaten, lɣaci di leḥbus, lɣaci blessés, ad truḥeḍ à les élections, ad participer à les élections pour justement légitimer le pouvoir, or que dans la plateforme Leqṣer, non, dans les revendications i d-nenna, nenna ilaq ad nexdem la pression i udabu-agi akken ad nraci les revendications. Tezwareḍ, truḥeḍ, légitimer le pouvoir, participer à les élections. Akabar nniḍen, quelque temps après, il a participé aux élections présidentielles. Umbeɛd neggra-d weḥd-neɣ. Nufa-d iman-nneɣ weḥd-neɣ. Le pouvoir contre-nneɣ. Les relais du pouvoir contre-nneɣ. La mafia du sable contre-nneɣ. La mafia des lieux de débauche contre-nneɣ. Les partis politiques contre-nneɣ. Le FLN contre-nneɣ. Les journalistes contre-nneɣ. Deg wass-nni ar ass-agi, deg wass-nni ar ass-agi, akken ma yella tout ce monde contre les délégués du mouvement citoyen. Ur tezmireḍ ara même pas ad tesleḍ di temsalt, di lǧurnal, ad d-ketben fell-ak belli keččini d amakar, belli keččini tewwiḍ lvila, belli keččini teččiḍ, belli keččini ad truḥ ad txedmeḍ même droit de réponse ur d-yettɛeddi ara. Hatay wacu yeḍran ɣef les délégués du mouvement citoyen depuis 2001. Nettwaɛetteb mliḥ, nɛebba mliḥ. D acu nekkni, tikwal neqqar-as, ahat yuɛer. Balak ma d agella nenna-d tidet, ahat ad nesseɣleḍ, ahat ad d-nesker ccwal, nettmenyif ad nbibb, wala ad d-nini, yeɛni, tidet. Mais à un certain moment, yewweḍ-d lweqt anda ilaq ad d-nini tidet. Ilaq ad d-nini anwa yeččan. Ilaq ad d-nini anwa yettɣiman akked les généraux. Ad d-nini anwa i yewwin lvilat di Lezzayer, anwa i yesɛan lvilat di l'Espagne, anwa i yesɛan. Ass-agi. Ass-agi, ṣṣbeḥ-a i d-iceggeɛ gma, aql-i di Fransa, tarewla i d-rewleɣ di tmurt n Lezzayer, rewleɣ-d ar dagi. Mačči d tamurt i yi-iɛeǧben. Ça fait une année et demie i d-ruḥeɣ ar dagi. Mačči d tamurt-agi i yi-iɛeǧben. Wala i ruḥeɣ s zik. Wwḍeɣ-d ar dagi, axaṭer le ministre, l'ex-ministre de l'Agriculture, il m'a esté en justice. Wwiɣ-d 6 wagguren n lḥebs. Ass-agi tewweḍ-iyi-d, iceggeɛ-iyi-d gma, iceggeɛ-iyi-d la convocation de la gendarmerie pour une autre affaire. Ar ass-a n wussan, mazal je subis des pressions judiciaires di tmurt n Lezzayer. Or que lɛibad, mazal-iten di l'APN, mazal-iten dans la chambre d'enregistrement, mazal-iten anda akkenni i rekkden ifassen-nsen, i ttṣubbun ifassen-nsen. D widak i ɣ-ireggmen, d widak i ɣ-ittcemmiten, d widak i ɣ-ikksen fell-aneɣ sser. Kksen fell-aneɣ sser, kksen f yiman-nsen. Ala xaṭer, ma d agella nuɣal ad nehder ɣef le dialogue. Le dialogue, ma d agella asmi iruḥ Ɛliluc, le dialoguiste Taïwan, i organisé, isem-is le Benflis. Benflis, à l'époque. Benflis. Tamurt n Leqbayel terɣa. Ffɣen-d akk ar berra lɣaci. Ils ont dénoncé. Asmi ruḥen iɛeggalen n leɛrac n ṣṣeḥ di tmurt n Leqbayel, ruḥen bac ad qqimen akked Uḥya. Imi kunwi, vous êtes l'aile anti-dialoguiste. Imi kunwi ur tebɣam ara dialogue, d acu ur tessufɣem ara lɣaci ad xedmen des manifestations pour dénoncer l'équipe-agi i iruḥen ad qqimen ar ṭṭabla? Ulac aucune manifestation, aucune marche pour dénoncer le groupe-agi i iruḥen hedren akked Uyeḥya. Uyeḥya-agi, neɣ le pouvoir-agi n Lezzayer, init-iyi-d anwa ur kellex ara. Init-iyi-d anwa ur kellex ara. Ayt Ḥmed Ucayed llah. Yan yettwakellex. Yettwakellex en 80, 92. Yesɣam-it-id Xaled Nezzar, il a participé à la marche du 2 janvier, yettwakellex. Mais ça veut pas dire que Ayt Ḥmed c'est un traître. Mais yettwakellex Ayt Ḥmed, yak le pouvoir-agi, ça veut pas dire qu'il est traître. Ass-agi lɣaci ttekkaren-d iḍelli, wala ma ḥeḍren même pas i 2001. Ur ḥeḍren ara même pas d acu yeḍran di 2001. Ass-agi kkren ad d-iruḥ yiwen d ilemẓi n 20 sna, ad k-id-yini keččini d aḥerki. Ur yeẓri ara même pas d acu txedmeḍ. Axaṭer ur nebɣi ara ad d-nini d acu nexdem. Ttsetḥiɣ ad d-iniɣ belli sɛeddaɣ lḥebs. Ttsetḥiɣ ad d-iniɣ belli sɛeddaɣ 37 jours de grève de la faim. Ttsetḥiɣ ad d-iniɣ belli sɛeddaɣ 6 wagguren la clandestinité ttɛiceɣ deg umadaɣ. À l'époque. Ttsetḥiɣ ad d-iniɣ belli yemma, akked baba, akked watmaten-iw, j'étais harcelé chaque jour. Ttsetḥiɣ ad d-iniɣ belli gma sserɣen-t daxel tḥanut. Ass-agi ad d-iruḥ yiwen ar ɣur-i, ad k-yini keččini txedɛeḍ neɣ teččiḍ, neɣ d acu ččiɣ? D acu xedɛeɣ neɣ d acu ččiɣ? D acu wwiɣ? D lɛib. Nwala d acu xedmen medden, d acu lexṣara i xedmen medden, ama di 80, ama di 85, ama di 88, ama di 92, ama di 94, ama di 2001, yernu neqqar, ahat tɛeddi taluft. Avec tous mes respects, les militants de base. Ama les militants de base du RCD, ama les militants de base du FFS. Avec tous mes respects. Axaṭer llan wid yesɛan nniya. Mi win ur nesɛi ara nniya, win i yeẓran yefka afus ɣef yiwen am Belɛid Abrika, ad yessufeɣ di tract belli baba-s d aḥerki, or que baba-s, en 62, yesɛa balak 14 n sna, il va monter tout un scénario pour casser un homme, c'est grave. Wigi ur sen-ttsemmiḥ ara. Lɛibad i yebɣan ad rẓen, yeɛni, lǧehd n tmurt n Leqbayel, nekk ur sen-ttsemmiḥ ara. Ma d agla, c'est un militant, c'est un jeune, nsemmeḥ-asen. Nsemmeḥ-asen leɛtab-nneɣ, nsemmeḥ-asen akk ayen nexdem. Axaṭer yettwaɣrem. ayagi bɣiɣ ad d-iniɣ a Si Racid, yeɛni ɣef ccɣel-agi, ur keččmeɣ ara dans les détails. Xaṭer lukan nekcem dans les détails, ur nettfak ara. Nekkini bɣiɣ kan tamurt n Leqbayel ad tt-waliɣ teǧǧuǧeg. Teǧǧuǧeg s yergazen-ines, s la diversité-ines, ama d les autonomistes, ama d les indépendantistes, ama d ikabaren n tsertit. Nekkni qqaren-ak zik, a Racid, qqaren zik, ay igriw, amer ad tifeḍ akk igran n medden. Nekk amer ttafeɣ tamurt n Leqbayel ad tili teǧǧuǧeg. C'est une diversité. Une diversité politique. Pourquoi ? Pourquoi ḥaca yiwen ukabar ara iheddren? Pourquoi ḥaca yiwen umussu ara iheddren? Pourquoi ara nekkes awal i lɛibad? Parce que je suis convaincu belli di tmurt n Leqbayel, il y a une richesse. Dans tous les villages kabyles. Zemreɣ ad k-d-iniɣ belli di tmurt n Leqbayel, ulac taddart i ur tezmireḍ ad tekkseḍ un gouvernement i yifen le gouvernement-agi n Lezzayer, i yifen le gouvernement-agi n tmura n Waɛraben. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. D tidet. D acuɣer ur nettak ara afud, ur nettak ara afus i yergazen i yettwaffren di tudrin? Ass-agi, wa ad ikkat deg wa, wa ad ikkat deg wa, d lɛib fell-aneɣ. Axaṭer ma d agella les intérêts personnels, c'est bien pas acu les intérêts personnels, d acu i tzemreḍ ad tawiḍ, d acu i tzemreḍ ad tesfaydiḍ, d acu i tzemreḍ ad tesfaydiḍ? Lfayda tameqqrant, d ayen i ara nɛic, d ayen ara d-neǧǧ i warraw-nneɣ, axaṭer imawlan-nneɣ, axaṭer di tmurt n Leqbayel, imawlan-nneɣ xedmen, yernu fkan tirwiḥin-nsen, ur fkan ara tirwiḥin-nsen bac ad sfaydin di lḥaǧa neɣ ad sfaydin warraw-nsen, fkan tirwiḥin-nsen bac ad sfaydin, yeɛni akk medden, ama d tamurt n Leqbayel, ama d tamurt n Lezzayer. Umbeɛd ass-agi, yiwen yettnaɣ ɣef tmurt n Lezzayer, yiwen yettnaɣ ɣef tmurt n Leqbayel. Ur nemxalaf ara, ur ttemxalafen ara medden di ṛṛay. Maɛlic, yiwen yumen belli ad yennaɣ ɣef Lezzayer, yiwen yumen belli ad yennaɣ ɣef tmurt n Leqbayel, yiwen yumen belli ad yennaɣ ɣef timunent, yiwen yumen bac ad yennaɣ ɣef l'indépendance de la Kabylie. Ma d agella, dans un cadre pacifique, ma d agella ur nessaweḍ ara bac ad nejreḥ yiwen, bac ad nerfed leslaḥ, bac ad nḍur yiwen, maɛlic. Maɛlic. Mais le problème-nneɣ nekkni d adabu amesbaṭli. Adabu-agi ur yettsemmiḥ ara. Ma d agella ur neddukel ara ass-a, ma d agella ur nemsefham ara, ma d agella ur nettemqadar ara, adabu, ḥaca adabu i izemren ad yesɛu lfayda deg wayagi. Nekkni ur nesɛi ara lfayda. Ur ẓriɣ ara amek ara kerheɣ Mass Ferḥat Mhenni, d acu yexdem? D acu yexdem Ferḥat Mhenni bac ad t-kerheɣ? Yennuɣ, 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 yennuɣ ɣef Lezzayer, ass azekka yewweḍ-d wass anda k-yenna, nekkini ɛyiɣ deg umennuɣ-agi, ahat zemreɣ tura ad ḥuddeɣ tamurt n Leqbayel, ad aẓeɣ ɣer zdat. Ur yessexṣer ara. Wayeḍ diɣen i k-yennan, nekkini mazal-iyi ahat ad nnaɣeɣ ɣef tmurt n Lezzayer, axaṭer zemreɣ ad sdukleɣ Izzayriyen. Zik kellxen-ten, ass-agi commencé. Ur yessexṣer ara. Ulac wi yessexṣer. Madame sont dans un cadre pacifique et démocratique, ulac wi yessexṣer. Yuɛer kan yiwen, ma d agella yessawel i lmut, yessawel, yeɛni, i lexṣara, anda ara ilin yergazen, ad ɣlint terwiḥin, dinna ulac wi ara iqeblen ccɣel-agi. Madame d amennuɣ n talwit, madame d amennuɣ amussu yettnaɣ s talwit, nekkni aql-aɣ yid-s, ur nettak ara afus. Xas ur neɛdil ara di lɛeqliya, xas ur neɛdil ara di tiktiwin, mais ur zmireɣ ara ad fkeɣ afus ɣef yiwen yettnaɣen di talwit, yettnaɣen dans un cadre démocratique et pacifique. Racid a gma, acu ak-iniɣ, atan qqimeɣ ur k-id-seqsaɣ ara yakk, acku ur bɣiɣ ad ḥebseɣ l'inspiration-nni, axaṭer tadiwennit-ik am tinna i yezrin akin, Ɛziz Belxellaṭ, tebɣa ad tessufɣem yakk acu yellan akka deg wulawen-nwen, xaṭer ma yella ḥebseɣ à chaque fois akken i nxeddem yal tikkelt, ahat ad truḥ l'inspiration, ǧǧiɣ-k, tekkseḍ-d akk, terriḍ akk ɣef yiseqsiyen i d-heggaɣ, yeɛni, mačči d yiwen. Tenniḍ kullec, yeɛni, xaṭer ttwaliɣ yak ugad i d-ɛeddaɣ akka, d izemniyen, ikut d imeslayen, lmeɛqul, ad tsawalem i tegmat, ilaq ad nesṭixxu i tkerkas-agi, i tuḥsifin i yellan gar-aneɣ, ad nessefraḥ iɛdawen-nneɣ, atan twalaḍ ura d inaẓuren-nneɣ, akken ma llan ɣnan-d akk ɣef lecɣal-agi, awi-tt ar Sliman Ɛazem, awi-tt ar Lewnis Ayt Mengellat, awi-tt ar Ferḥat Mhenni, awi-tt ar Yidir, awi-tt ar Meɛṭub, yakk nnan-d belli atan ldifu-nneɣ, yukan ad t-nekkes, ad neffeɣ d aɣref ata yilin gar iɣerfan ifazen deg umaḍal. Uqbel kan ad s-nekkes awal n taggara, ila yiwen useqsi, acku aṭas i d-yennan akka di Facebook, ay ttarun, nekkini qqaren ma tgeḍ tadiwennit Racid Ɛelwac, a wi yufan ad t-id-tseqsiḍ ɣef temsalt n gma-s i nɣan, i sserɣen deg ugaṛaj, a wi yufan ad d-tiniḍ acu i yeḍran exactement. Donc, kini wallah ma tiqar tuba ad d-hedreɣ ɣef ccɣel-agi, mi d-testeqsaḍ, bien sûr, k-id-rreɣ. Ayagi yeḍra le 7 avril, tadyant-agi teḍra le 7 avril 2004, durant les élections, 3 ayyam uqbel les élections présidentielles de 2004. Lmut n gma icudd ar tefranin 2004. Ɛla xaṭer, di 2004, llan wid i icurken di les élections di lweqt-nni, llan wid gar-asen nekkini i ixedmen, anda j'ai sillonné un peu la Kabylie pour faire des meetings anti, anda d-nenna ur ilaq ara ad nruḥ ar les élections présidentielles. Nessefhem-d di lweqt-nni belli les élections-agi ur ttawint ara lxir di tmurt, ɛla xaṭer d sin, deux groupes i yettnaɣen, nniɣ-t-id déjà, Benflis, c'était le candidat de Fransa, Bouteflika, le candidat n Marikan. Alors, ad ken-yehdu Rebbi, wigi yebɣan ad ruḥen, yeɛni ad ilin d iqeddacen, neɣ ad ilin d iqeffafen, akken ad azzlen, ad ruḥen, ad participin pour légitimer, neɣ bac ad awin tamurt n Leqbayel, ad participer pour normaliser la Kabylie di lweqt-nni, nenna-d, ur ttruḥet ara, ad ken-yehdu Rebbi, ur ttruḥet ara. Iɣaḍ-iten lḥal, ur bɣan ara imi d-nenna akka. Umbeɛd, nekkni nefhem belli way gar-asen, yeɛni, c'est des groupes, ulac, yeɛni, ṛṛeḥma gar-asen. Tin d-uqeɛ lmeɛna ma temmut lɣaci, ma nṭerren medden, et cetera. Di lweqt-nni, ma tecfam akk, llan wid yecfan belli tella Xalifa TV. Xalifa TV, d nettat i yellan deffir, yeɛni, n Benflis, deffir n Saɛid Saɛdi, deffir n Ǧabellah, deffir n groupe-agi i yellan yakk d les, isem-is, Lɛemmari yakk Lɛerbi Belxir. Yeɛni, le groupe les DAF, les déserteurs de l'armée française, wid i iqeddcen i Fransa. Di lǧiha nniḍen, yella Tufiq, yakk d Butefliqa, i iqeddcen akked Marikan, ssawlen i Marikan, nnan-asen tura, xeẓret, tebɣam ad ɣ-tɛiwnem contre wigi, ad nesseɣli wigi, aql-aɣ, akka i teḍra. Umbeɛd, di lweqt-nni, l'état-major de l'armée, les généraux, msefhamen belli ad iɛeddi Benflis s ddreɛ, ttɛeddin s ddreɛ, yeɛni s lqewwa. Mu iɛedda ara s lqewwa, ma walant yezmer ad iɛeddi, walan les résultats, yeɛni, walan belli lɣaci ad votin fell-as, et cetera, Benflis-agi ad sɛeddin norme. Sinon, ad sɛeddin s lqewwa. Mu sɛeddan ara s lqewwa, ilaq ad tecɛel. Donc, il y a le plan A, le plan B, le plan C, di lweqt-nni. 3 jours, deg wass n letnayen, i d-truḥ une délégation américaine ar Lezzayer. Ruḥen le ministère de la Défense. Ixedmen-d le lundi, inejmaɛ Saɛid Saɛdi, inejmaɛ Ǧabellah, inejmaɛ Benflis. D acu xedmen? Xedmen-d une déclaration pour l'intervention de l'armée. Ilaq l'armée ad tessekcem iman-is. Donc c'était clair. Ça veut dire atan belli ur nezmir, Benflis ur yettɛeddi ara. Tura d kunwi ara d-yessekcmen iman-nwen. Ça veut dire qu'il ilaq ad sɛun un argument. Les militaires ilaq ad sɛun un argument. Yusa-d, c'est les candidats et les élections présidentielles. Le lundi, Le mardi matin, di taggara, d ayen i d-nnan les journalistes, d ayen i d-seddan les journalistes, nnan-d belli trois délégations i d-yusan ar taggara, le ministère de la Justice, le ministère de la Défense, anda i ten-menacé, nnan-asen belli ccɣel-agi ur ilaq ara akk ad yili. L'intervention de l'armée, c'est là. Donc, c'est les États-Unis. Ayagi, nuɣal nekkni, nuɣal d aqiḍun. Tamurt n Lezzayer tuɣal ur tesɛi ara akk azal. Mačči d nekkni, mačči d lɛibad, yeɛni, di tmurt n Lezzayer i iḥekmen. D nutni. Wwḍen-d le lendemain. Benflis yenna-yak belli les élections, ma d agella ur ɛeddaɣ ara, ad neffeɣ ɣer ubrid. Asmi d-wwḍent les délégations-agi, uɣalen ar deffir. Susmen. Umbeɛd, ils ont passé pour le plan B, le plan C. D acu xedmen? Nnan-as tura ilaq ad nennaɣ di Bgayet, di Tizi Uzzu, di Bwira. Ils ont fait des tentatives di Iwaḍiyen. Ils ont fait des tentatives deg Iɛeẓẓugen. Ils ont fait une tentative deg Friḥa, anda yeḍra wayen yeḍran. 5 ayyam uqbel ad yeḍru wayen yeḍran di tḥanut n gma, yesɛan 24 sna di leɛmer-is, iruḥ-d un cadre d'un parti, de ce parti, iruḥ-d ar ɣur-i, yenna-k a Racid, nniɣ-ak rwel. Rwel ɣer Lezzayer. Abrid amezwaru nniɣ-as balak ceggɛen-t-id bac, parce que xedmeɣ les meetings, balak nekkini, balak yessexleɛ, et cetera. Mais asmi i d-yenna a Racid, ruḥ. Aql-i nniɣ-ak-id ruḥ, axaṭer yesla aṭas n leḥwayeǧ. Ruḥ ɣer Lezzayer, nekki ɣileɣ d nekkini kan. Qqimeɣ di Lezzayer, à 4 heures du matin, ssawlen-iyi-d, nnan-d ata wacu yeḍran. Ayagi ẓran-t akk medden. Wid i ixedmen taqsiṭ-agi sɛeddan snin n lḥebs di Tizi Uzzu. 6 ans de prison. Yiwen d mmi-s n gma-s, d mmi-s n weltma-s, acqiq n Saɛid Saɛdi, yiwen d mmi-s n ɛemmi-s, acqiq n Saɛid Saɛdi. Sɛeddan 6 wagguren n lḥebs, snin n lḥebs, di lḥebs n Tizi Uzzu. Hatay wanda i nessaweḍ. C'est malheureux. Eh oui. Akka, akka. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, aṭas ahat ara iɣilen belli kini, les militants du RCD, les militants sincères du RCD, qeddren-ten d ameqqran. Des militants, ça n'a rien à voir. Tamsalt-inu tella d urgaz-agi, d mmi-s n weltma-s, d mmi-s ɛemmi-s. Ki yid-sen kan ukud ttnaɣ. Même taddart n Buɣrib. Taddart n Buɣrib, d taddart sennig uqerruy-iw. Xaṭer asmi lliɣ di la clandestinité, asmi rewleɣ 6 wagguren di la clandestinité, ufiɣ-d irgazen n taddart-agi, jemɛen-iyi, skecmen-iyi lḥerma deg yexxamen-nsen, lxir-nsen ur t-tettuɣ ara. Donc ass-agi, bien sûr, qerriḥ lḥal. Qerriḥ, mi ara k-nɣen ilemẓi, i k-nɣen gma-k, yesɛan 24 sna di leɛmer-is, ad k-sserɣen daxel n tḥanut, daxel la librairie, s lmazut, s l'essence, yuɛer lḥal. Akkagi akk, yernu ur ɣ-yeffiɣ ara leɛqel. Ur nexdim ara ayen ara d-yeǧǧen lexṣara. Nessawel i le calme. Nenna-d s leɛqel a lɛibad, akka. Llan lɛibad yeffeɣ-iten leɛqel. Sɛiɣ des enregistrements de Saïd Saadi pendant les élections présidentielles di Tizi Ouzou, daxel stade, anda i sen-yenna belli wigi akkagi i iheddren, akka heddren fell-aneɣ, belli ggran-d kra, ggran-d kra unajjel, ama di Friḥa, ama di Tizi Ouzou, ad sen-id-nesɣim. Umbeɛd, Imi ara truḥeḍ ad d-thedreḍ ass-a, Racid, ad k-inin s leɛqel. S leɛqel, ur ilaq ara, amek ur k-yetteffeɣ ara leɛqel? Nekk bɣiɣ tagmat. I nekkini d gma-k neɣ mačči d gma-k? I nekk d gma-k neɣ mačči d gma-k? Nekk ad k-ḥesbeɣ d gma. I kečč d gma-k neɣ mačči d gma-k? Donc, ssawḍen, imi ara tawḍeḍ yeɛni ar ccɣel-agi, dayen. Mon père, il est invalide à vie. Il est devenu malade mental. C'est à 100%. Ils ont détruit ma famille. Tafamilt-iw truḥ. Ddunit-iw truḥ. Ur sɛiɣ ara kra n ddunit nniḍen. Xaṭer lukan d nekkini imi xedmen le mal, ccaha-iw, wwiɣ-tt-id iman-iw. Wwiɣ-tt-id i uqerruy-iw, c'est mes engagements, ruḥeɣ ttnaɣeɣ, wwiɣ-tt-id i uqerruy-iw. Ils ont touché ma famille. Gratuitement. Ɛla xaṭer nemxalaf di ṛṛay. Ɛla xaṭer nemxalaf di tiktiwin. Ass-agi yuɛer bac ad d-uɣal, mi ttmenniɣ. Ttmenniɣ, xas ayagi yeḍran nekkini, ttmenniɣ belli ass azekka ad yili wayen yeḍran, ad yili c'est un exemple pour la Kabylie. Belli lɛibad ad ḥadren iman-nsen. Ḥadren iman-nsen, ad xeẓren kan d acu yettdukkulen medden, ur sxezziren ara d acu ara sxeṣren. Tanemmirt. Donc, tanemmirt a Racid, farṣeɣ tagnit i wakken ad tesmektiḍ tikkelt nniḍen. Yal yiwen yebɣan ad d-yerr tiririt, neɣ yal yiwen yebɣan ad d-iɛeddi di TQ5 i wakken ad d-yessefhem ugar, i wakken ad iklarifiyi, i wakken ad d-yini des choses, ama d udmawen, ama d isertiyen, ama d kiki s umata d ikabaren, ad ruḥen ad sfehmen acu, nekkni TQ5 nefka ameslay i yal yiwen i wakken ad d-yessufeɣ d acu i yellan deg wul-is, i wakken ad nelḥu i tikkelt nniḍen ɣer zdat. Aseqsi kan aneggaru daɣen, ma ulac aɣilif, mačči d aseqsi aneggaru d waki dɣa. Keččini telliḍ gar wigad i iruḥen ɣer Lezzayer, yella yiwen akken yesteqsa-d, yenna-k belli teqqimem di Club des Pins aseggas, logé, nourri par Ouyaḥya, et cetera. Neɣ amek akken i tura, acu d tiririt i wannect-agi, a Racid? Ad k-d-iniɣ, ur ẓriɣ ara nekkini amek lɣaci heddren yeɛni s zzyada, heddren s zzyada, fkan-asen icifuren, fkan-asen i les villas, fkan-asen anda i zedɣen, fkan-asen, ayagi akk ur yeḍra ara, ayagi akk ulac-it, ayagi akk d lekdeb. D ṣṣeḥ. Mi ara nemlil akkagi d wigi, yernu gar tacciwin kan, ur ttɣiman ara medden d lɛibad, ur ttnigusyin ara, neɣ ur ttdialogin ara d lɛibad, d yeḥbiben, ttɣiman lɛibad d yeɛdawen, bac ad d-afen timsal. Bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ ɣer la plateforme n Leqṣer, ɛla xaṭer lḥaǧa tamezwarut, adabu, nenna-d belli ma d agella yessawel-d uselway, xaṭer d netta i yellan à la tête de l'État, ma d agella yessawel-d publiquement et officiellement, nekkni ur nezmir ara ad nessus, ur nezmir ara ur d-neqqar ara ala. Dayen, ssawḍen-aɣ ɣer lḥiḍ. Donc, ad nruḥ. Ma d agella ad nruḥ, ilaq ad nwali nniya yeṣfan deg udabu-agi, d amek, yeɛni, est-ce que yesɛa nniya bac ad irigli tilufa, neɣ yebɣa ad ikellex. D acu d-nenna di lweqt-nni? Nenna-d ilaq ad nexdem des préalables. Les préalables d acu? Yeɛni lḥaǧa timezwura, bac ad nwali, yeɛni, nniya yeṣfan deg udabu-agi. Les préalables timezwura, nenna-d belli llan watmaten-nneɣ, d les délégués, neɣ d imezdaɣ, neɣ d lɣaci, neɣ d lɛibad, yeɛni, di tudrin-nneɣ, i yellan daxel umussu n leɛrac, staxren-ten-id di lxedma. Aṭas, mačči yiwen, mačči sin. Wigi ilaq ad uɣalen ɣer lxedma. Tagi d tamezwarut. Tis snat, akk imuḍan-agi, nesɛa plus de 1200 blessés. Yuɛer imi ara tesɛuḍ yeɛni cette responsabilité tesɛiḍ, yeɛni deg yiri-inek, ad twaliḍ acḥal n yilmeẓyen blessés, ur sɛan ara ddwa, ur sɛan ara, ugin ad ten-ǧǧen même ad ffɣen ɣer berra akken ad dawin, yuɛer lḥal. Donc, nenna-d ilaq wigi ad ttwaṭṭfen, yeɛni ad ten-ṭṭfen en charge. Tayeḍ, nenna-d belli les élections communales, widak i iruḥen ar les élections, anda ad tafeḍ lmir sept voix, la liste ad tafeḍ 20 les candidats, les voix ad tafeḍ sebɛa neɣ tlata, iɛedda d lmir. Nenna-d wigi, ilaq ad ten-tekksem, bac ad nɛiwed les élections nniḍen, ad uɣalen yeɛni. Nenna-d diɣen trisiti, di lweqt-nni, nenna-d l'électricité, aṭas i yellan, aṭas, yeɛni tafakturt meqqret di lweqt-nni, nenna-d ilaq d trésor public ara iqablen la facture d'électricité de tout les Sonelgaz, le trésor public ara ixellṣen Sonelgaz deg wayen akk i iserɣen di tmurt n Leqbayel. Newweḍ, Allahumma barik, qeblen-d akk tigi. Tis snat, amek i nerna nruḥ ar zdat? Nenna-yas la TV, tura ilaq ad nestenyi un protocole d'accord. Le protocole d'accord d acu d-yeqqar? Lḥaǧa tamezwarut, ilaq ad testeɛrfeḍ. Axaṭer aṭas i iheddren d Uyeḥya. Uyeḥya, c'était, il signait en tant que représentant de l'État. Il ne signait pas en tant que chef du gouvernement. Il a été désigné par le président de la République. Ça veut dire qu'il représente l'État. Axaṭer tagi d politique, tagi d wagi, yeɛni, le terme juridique n ṣṣeḥ, imi ara nehder. Ilaq ad nessemyeɣlaḍ. Mačči d Uyeḥya n l'RND, neɣ d Uyeḥya, il est représentant de l'État. Tis snat, il a signé au nom de l'État algérien que kra n wayen yeḍran di tmurt n Leqbayel, c'est la responsabilité de l'État algérien. Est-ce que ayagi, a Racid, d ayen yesɛan azal neɣ mačči d ayen yesɛan azal? Ticki iḍellawen-nni kan. Nesɛa-t, lkaɣeḍ-agi yella. Yella lkaɣeḍ-agi. Anda adabu azzayri yesteɛref belli ilmeẓyen i yettewten neɣ i yemmuten di tmurt n Leqbayel, d nutni i ten-yenɣan. Yella lkaɣeḍ-agi. Lkaɣeḍ nniḍen. Ass-agi, kra n wid yettewten, kra n wid yemmuten di tedyant n tmurt n Leqbayel, sɛan un statut de martyr. Ilaq ad ɛelmen Leqbayel belli le statut de martyr-agi mačči d lḥaǧa, axaṭer aṭas i yebɣan ad rren le statut de martyr-agi d ulac. Or que les martyrs de 63, 63, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, wid yemmuten, 480 martyrs de 63. Les meilleurs enfants de la Kabylie i yeɣlin di 63. Ar ass-a n wussan, ur sɛan ara statut. Les seuls i yesɛan statut de martyr di Lezzayer, ḥaca les martyrs de 54-62 et que les martyrs du Printemps noir. Même wid yemmuten di 5 octobre, ur sɛan ara statut. Accident de travail i ten-sersen akken ma llan. Attention-nsen, ttaken-asen accident de travail. Sagi qqaren lɣaci, kunwi ulac acu txedmem. Tamaziɣt, langue nationale et officielle. National. Yebɣa win yebɣan. National, national, national. Parce qu'en 60, langue nationale et officielle. Non, on a 2016. Langue nationale et officielle. Et officielle, c'est une suite logique. Eh, voilà. C'est une suite logique. Ok. C'est une suite logique. Ad k-d-iniɣ belli, bien sûr que c'est un combat millénaire. Ad k-d-yini yiwen, bien sûr. Bien sûr que c'est un combat millénaire. Bien sûr que c'est un combat, iruḥ-d mbaɛid. Ur k-qqareɣ ara belli d amussu n leɛrac weḥd-s i d-ilulen di 2001, yewwi-d, llan yergazen yennuɣen ɣef tmaziɣt. Llan wid yennuɣen uqbel 80, llan wid yennuɣen mbeɛd 80, llan wid yennuɣen uqbel, yeɛni les années 20. Yeɛni llan yergazen ttnaɣen ɣef tmaziɣt. Mais ur ilaq ara nenker belli tamaziɣt-agi, di lweqt-agi n le mouvement citoyen, i tuɣal d tutlayt taɣelnawt tunṣibt. Ur ilaq ara nenker belli yennayer d ass unṣib di tmurt n Lezzayer, d nekkni i t-irrevendiqué. Tura ad k-d-iniɣ belli newwi-d akk ayen i ilaq ad t-id-nawi, skiddibeɣ. Ad yi-d-yini yiwen ulac d acu i d-tewwim, d lekdeb. Yella wacu, aṭas i d-newwi. Aṭas. Amussu n leɛrac, yeɛni sur le plan, mi ara d-tiniḍ, ad d-mmektiɣ akka twaliḍ amussu n leɛrac, amussu n leɛrac d win d tiqenṭert. D tiqenṭert. Ass-agi, ma d agella, amennuɣ-agi, le 22 février, kkren-d akk Izzayriyen, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ahat, amussu-nni n leɛrac, aṭas i d-yefka, aṭas i d-yugem, aṭas i d-ugmen ar umussu-nni n leɛrac. Aṭas, c'est une suite logique. C'est une suite logique. U mazal irgazen ad kkren, mazal ad nnaɣen. Tura wid d-iqqaren ur d-tewwim ara. Wid d-iqqaren ur d-tewwim ara tmurt n Leqbayel. 30 iseggasen aya. Aql-aken di l'APN. Mlet-aɣ-id lluzin i d-tewwim i tmurt n Leqbayel. Mlet-aɣ-id un supermarché i d-tewwim i tmurt n Leqbayel. Mlet-aɣ mačči d asupermarché a sidi. Mlet-aɣ-id iṣurdiyen i d-tettawim di l'APN, imelyaren i d-tettawim di l'APN, ma d agla tinvestin-ten di tudrin-nwen neɣ di tmurt n Leqbayel. Ma mačči dagi di Fransa, neɣ di Kanada, neɣ di Marikan, neɣ di Lispan i tettaɣem ixxamen. Axaṭer d wigi i ɣ-regmen. D wigi i ɣ-regmen. Ilaq ad teḥṣuḍ, a Racid, belli un parti politique i yesɛan 20 les députés di l'APN, yesɛa 40 millions i député comme subvention au parti politique. Donc 20 députés, c'est 800 millions par an. Multiplié par 5, 8 fois 5, c'est 4 milliards. Pendant acḥal ayagi, nutni sɛan les députés. Anda yuɣalen akk iṣurdiyen-agi? Tura ma nuɣal ad nehder, ad nxeddem leḥsab. D acu lɛebd i yeqqimen sdaxel l'APN? L'APN de la honte. C'est l'APN de la honte. C'est une façade. Soi-disant, tamurt n Lezzayer tesɛa les députés, et cetera. Keččini tu es cautionné parce que truḥeḍ teddiḍ, tkecmeḍ ar daxel. Tagi, thedreḍ ɣef lɛibad i ixedmen ayen d-newwi nekni, ur tezmireḍ ad t-id-tawiḍ i leɛmer t-id-tewwiḍ, ur d-tewwiḍ ara ula un centième, ula un millième n wayen i d-yewwi umussu n leɛrac. Ma tebɣam ad nxemmem leḥsab. Donc, cessez. Ur d-nruḥ ara ad nekkes imekwan-nwen. Nruḥ-d ad d-nernu i tmurt n Leqbayel. Nruḥ-d ad d-nernu i tugdut. Tḥemmlem mliḥ iman-nwen, tugadem ɣef yiman-nwen, nekkes-awen aɣbel. Di le code d'honneur, nekkes-awen aɣbel, nenna-yawen nekkni ur nettuɣal ara d akabar. Oui, yuɛer-iyi nekkini bac ad uɣaleɣ d député. Depuis 2001, yuɛer ara. Yuɛer-iyi akken ad uɣaleɣ d lmir, ama di Friḥa, neɣ deg Iɛeẓẓugen, yuɛer ara. Mais par principe, par principe, lɛahd-nni i nefka i les martyrs du Printemps Noir, nenna-d ur nezmir ara ad nruḥ ar les élections, madame la plateforme n Leqṣer ur tt-id-newwi ara. Ur ki wigi ɣer regmen akkagini, wigi akkagi i ɣ-ttaqamen, ruḥen ar les élections. Ruḥen ar les élections. Nekni, ils nous ont condamnés. Nutni ruḥen ar les élections. Donc, d ayagi, yeɛni, mi ara twaliḍ lɛibad-agi, uɣalet ar imekwan-nwen. Maɛlic, yeɛni tɣelḍem, neɣ ɣelḍen-ken, mais bezzaf. À un certain moment, bezzaf n wawal, d lweqt tura, ad nuɣal ahat, c'est une expérience. Il faut positiver, même ayen ur nemɛin ara. Axaṭer, wellah, ar d-ufiɣ lɛibad, reggmen-iyi. Mačči reggmen-iyi, ça veut dire, ils m'ont critiqué, ama di Facebook, ama di journal, ama dinna. Yewweḍ-d wass anda i d-ruḥen ar ɣur-i, nnan-d a Racid, ad k-yehdu Rebbi, ssmaḥ kan i yelha. Donc, ilaq mkul yiwen deg-neɣ, ilaq ad yečč ciṭuḥ n tewwurt, akken ad nizmir ad nuɣal, ur nɣelleq ara tiwwura. Ma nɣelleq tiwwura ɣef yiman-nneɣ, d lexsara tameqqrant. Mačči d lexsara i nekni, nekni d lɛibad, nekker-d, ahat azekka, ass-agi nella, azekka ur nettili ara. Mais acuɣer ad d-neǧǧ lɛib i dderya-nneɣ? Acuɣer ad d-neǧǧ lɛib i tmurt n Leqbayel, acuɣer ad neǧǧ lɛib i lǧil i d-iteddun s ar zdat? Nekkini bɣiɣ belli lɛib-agi ur t-id-nettaǧǧa ara i dderya-nneɣ, ur t-id-nettaǧǧa ara i wigi d-iteddun. Nebɣa ad sen-id-neǧǧ ayen yelhan, nebɣa ad sen-id-neǧǧ ayen yesdukkulen, d ayen ibennun, mačči d ayen yetthuddun. Awal-iw ar da. Tanemmirt a Racid, akka yenna-k Racid, nekkni nebɣa ad d-neǧǧ i dderya-nneɣ, ur d-nettaǧǧa ara lɛib, ad d-neǧǧ i wakken s wacu ad lḥun ar zdat, u d akken ilaq ur neḥṣuḍ belli daɣen ilaq ad nejbed timsirin deg wayen yeḍran, aṭas i nettwakellex, aṭas i nɛebba, wi yufan tura ar zdat, tigad-agi yakk d timsirin ay yilin i tsutwin i d-itteddun i wakken urǧin ad d-yili ccwal gar-aneɣ, urǧin ad neǧǧ aɛdaw neɣ acengu neɣ akken yebɣu yili adabu azzayri ad ilɛeb fell-aneɣ, d nekkni ay iselḥun iman-nneɣ s yiman-nneɣ, s tmussni-nneɣ, i wakken ad naẓ ar zdat. Ihi, tura awal aneggaru kan i gma-tneɣ Racid Ɛelwac, uqbel ad nsekkeṛ, uqbel ad neqfel tadwilt-agi. Awal n taggara, awal n taggara, kra n wid i d-iceccḍen deg wawal fell-aneɣ, ad d-hedreɣ ɣef yisem-iw nekkini, ssmaḥ. Win yeccḍen, yeɛni yenna-d yir awal fell-i, ur yeɛlim ara, mačči s kra, yeɛni s tkerkas i t-id-yenna, ssmaḥ seg wul yeṣfan. Ssmaḥ seg wul yeṣfan, ala xaṭer nettmenni akken ad naẓ ar zdat, akken ad nebnu. Ilaq ad nili d wid ibennun, mačči d wid yetthuddun. Ẓriɣ belli akk imeddukal-iw d iɛeggalen n leɛrac akken ma llan, sɛan akk cci-agi deg wulawen-nsen, axaṭer ɛaceɣ yid-sen, nnuɣeɣ yid-sen, fkan tirwiḥin-nsen, mačči d lɛibad i yettxemmimen ɣef yiman-nsen, ttxemmimen yeɛni pour un idéal. Akken ma llan. Ama d Belɛid Abrika, ama d wiyiḍ, ama d wiyiḍ. Mais ilaq ad neḥbes di ccɣel-agi. Nekk ssawḍeɣ almi d asmi sen-nniɣ, ad ken-yehdu Rebbi. Win yesɛan lḥaǧa, yeẓra-tt, yewwi-d ttbut belli yiwen yexdeɛ, neɣ yiwen yewwi-d, neɣ yiwen yečča, atan llan les réseaux sociaux, init-d lvila flan, di la rue flan, yewwi-tt Belɛid Abrika, yewwi-tt Racid Ɛelwac, neɣ yewwi-tt wayeḍ, neɣ yewwi-tt wayeḍ. Init-tt-id. Ma ur t-id-tennim ara, c'est que tɣelḍem. Ma d akken yesɛa lluzin Belɛid Abrika, deg wabeɛḍ imekwan, dénoncim ara lluzin-agi, aql-aken tɣelḍem. Init-d. Mi deg wass-nni ar ass-a, yeɛni ulac wi d-yefkan seg wul. Nekkni ssmaḥ. Ssmaḥ seg wul. Ssmaḥ bac ad nebnu tamurt. Bac ad naẓ ar zdat. Xaṭer un militant sincère. Militant sincère d win ur nettxezzir ara iman-is. Nekkini akken yebɣu yili, tiniḍ. Nekk deg wasmi di 2001 ar ass-a n wussan mazal ad ttnaḍaḥeɣ. Nniɣ-ak ass-agi, iṭṭef la convocation i d-iceggeɛ gma, iwweḍ déjà iǧadarmiyen s axxam, wwin-as-id une convocation. Mazal ad nettnaḍaḥ, mazal ad nettnaɣ ar zdat. Mais ad ken-yehdu Rebbi. Yyaw ad nexẓer d acu i ɣ-yesduklen. Akken ad naẓ ar zdat, akken ad nebnu, parce que c'est un devoir. Yefka-yaɣ lḥal ass-agi bac ad nebnu. Neɣ ma ulac ttarix, ur yerḥem ara. Ma d agla ass-agi regmeɣ-k, kečč tregmeḍ-iyi. Neǧǧa amennuɣ n ṣṣeḥ, ass-agi d lexsara n wid ara d-neǧǧ s ar zdat, dderya-nneɣ, neɣ d tamurt n Leqbayel, neɣ d tamurt n Lezzayer. Donc, ssmaḥ i wid ɣ-iḍelmen. Ssmaḥ. Ssmaḥ, ssmaḥ, seg wul yeṣfan. Atan, tanemmirt a gma Racid, atan awen-d-iqqar Racid, ssmaḥ. Kullec, yak ayen yeḍran ad t-nettut, d ulaqrar, i wakken ad nelḥu ɣer zdat, axaṭer aṭas i ɣ-yettraǧun, akken i t-id-qqareɣ yal tikkelt. Ad s-iniɣ i gma-tneɣ Racid, tanemmirt-ik ɣef tnagit-inek. Ma d kenwi, d kennemti i d-iqqimen, ad farṣeɣ tagnit i wakken ad wen-d-iniɣ, ladɣa wigad i yellan deg umussu-nni n leɛruc n 2001, yal yiwen yebɣan ad d-ifk tanagit-ines, tiwwura n TQ5 ldint, akken i tt-id-qqareɣ yal tikkelt. TQ5, c'est une télévision de convergence, c'est une télévision ay yessemlilen yakk Leqbayel gar-asen, akken yebɣu yili tiktiwin-nsen, ama di tsertit, ama di ddin, ama deg wayen nniḍen. Axxam TQ5 yeldi-yawen. Akka nusa ɣer taggara n tdiwennit-agi d-isemlalen nekk d Racid Ɛelwac, sya ɣer da ad mlileɣ akked tnagit nniḍen, d yergazen d tlawin nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.